Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Аҕа дойду Улуу сэриитэ киһи аймах историятыгар саамай урусхаллаах, хаан тохтуулаах сэрии быһыытынан биллэр. Ол кэмҥэ Сэбиэскэй Сойууска олорор бары норуоттар сэрии тохтуурун, кыайыы кэлэрин туһугар туруммуттара. Саха сириттэн элбэх саллаат өстөөҕү утары хорсуннук сэриилэспитэ. Кыайыыны уһансыбыт саллааттартан биирдэстэрэ Таатта улууһуттан төрүттээх хорсун саллаат Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров буолар. Кини бу сылга төрөөбүтэ 100 сылын туолла. Онон дьи күндү доҕоттор биһиэхэ студиябытыгар кини сыдьааннара, оҕолоро, сиэннэрэ кэлэн олороллор. Георгий Гаврильевич Петров Национальнай медицина киинин техсулууспатын медицинскэй гаастарга силиэсэрэ Дмитрий Ананьевич сиэнэ. Здравствуйте, үтүө күннэн. Александр Иннокентьевич Колесов, Дмитрий Ананьевич Петров аатынан Ытык Күөл орто оскуолатын дириэктэри производственнай үөрэхтээҥҥэ холбуйааччы. Үтүө күннэн. Александр Юрьевич Попов, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Ананьевич Петров сиэн быраата. Үтүө күнүнэн. Петр Дмитриевич Петров, Саха Республикатын бочуоттаах тутааччыта, норуот хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Ананьевич кыра уола. Үтүө күнүнэн. Ирина Гаврильевна Стручкова, Алмаас эргиэнбаан специалиһэ Дмитрий Ананьевич сиэнэ. Үтүө күнүнэн. Азалия Дмитриевна Сафронова Российскай Федерация иитиигэ уонна үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитэ Дмитрий Ананьевич кыра кыыһа. Дорооболорун. Астра Дмитриевна Петрова Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Ананьевич Петров улахан кыыһа. Туругурун. Эһи аҕаҕыт албан ааттаах бу хэрииһит уонна үлэһит быһыытынан дьэ кэпсэ эрэ баһаалыста. Биһи аҕабыт 1921 сыллаахха от ыйын аҕыс күнүгэр Таастаах диэн Таатта сиригэр уруккута буолан Ворошилов колхоз сиригэр төрөөбүтэ. Кини аҕата Ананий Дмитриевич этэ, Петров. Дол диэн ити Уолба диэки Байаҕантай нэһилиэгиттэн көһөн кэлбиттэр. Уонна буолан ол төрдүн силиһин үчүгэйдик билбэккэ сылдьыбыт, анараата архив умайан хаалбыт эбит Москваҕа. Ол уһун буолан ити Байаҕантайдар кэннэриттэн чуолкай бу ханнык Петровой хантан кэлбитий диэн ити биллибэт. Биһиги буоллаҕына оттон эбэбит буоллаҕынан аҕабыт ийэтэ Пелагея Андреевна Егорова диэн Игидэйтэн төрүттээх. Үрдээх эмиэ биллэр-көстөр аҕа ууһа буолар. Онтон хос эбэбитинэн биһиги ити аҕабыт кинигэ суруйбутунан ол уһуйалар диэн, то есть саабыттар эптэ. Ону ми биһиги туохтаатыбыт ити үөрэтэн, хасыһан биллибит. Ол уһуйа хайата диэн улахан хайа баар биһиэхэ. Онтукпут урудаалаах эбит. Аҕабыт кинигэтигэр суруйарынан, ахтарынан буола ол уһуйалар диэн үрдээх булчут кыанар эптэ түөрт уолаттардаах олоһуйа диэн эптэ. Кинилэр буоллаҕынан ырааҕынан тэлийэ сылдьаннар бултууллар эбит. Сэттэ аҕыс үүтээннэрин убайбыт бырааттарбытынан установи гынаннар эптэ билин эмиэ бултуур сирдэрэ эптэ. Ону ити Чымнаайыттан билигин ити Миҥэ Алдаҥҥа дылы туохха дылы Томпоҕо дылы кинилэр бу тэнийэн олорбуттар эбит эбитэ. Сорохторо үс уолаттар булан Бырахыылапка олохсуйбуттар, онтон Олоһуйа балта Аана диэн бу биһиги хос эбэбит буолар. Онон биһи Олоһуйалары хаабыттары кытта итинник билсэн баран бу дьэ Маайа биһиги хос эбэбит диэн чуолкайдаан турабыт. Эбитэ. Конечно, буолана инникитин итини барытын ити архивтар иһин аһаҕас буолан эрэллэр. Биһи халгый үөрэтиэхпит. Бары өттүнэн биһи аймахтар үрдээх элбээн таҕыстыбыт. Онтон аҕабыт буолан ити тугу бииргэ төрөөбүтэ икки эдьиийдээх. Оччотооҕу бириэмэ буола оҕо элбэх буолла. Оҕо турбат, оҕо бөөлөр, олуһун буолан улахан Маарыйа, кыра Маарыйа диэн эптэ икки эдьиийдээх эптэ. Вот кыра кыра Маарыйа уола ити бырааппыт ким Александр Юрьевич кэлэн олорор эптэ. Эдьиийбит Фрося хаамый аҕабыт таптыыр балта диэбиккэ дылы. Онно кинини үөрэттэрбит, көрбүт, истибит. Биһиги эдьиийбит биһиэхэ ити кыра эдьиийбит наһаа чугас эптэ. Потому что буолана кинилэр аҕам түөрт сааһыгар аҕата һылгыны айааһы сылдьан бырахтаран бүөрэ. Аха, бүөрүн эчэтэн аха өлбүтэ. Онтон сэттэ ааһыгар аны ийэтэ бараахтыыр. Оны ити кыра Марияны кытта Олохун Мария баран иитиллэллэр. Ол күтүөппүтүгэр. Улахан Мария уһаабатаҕа. Эптэ олуһун болан иккиэн оттон туох кыра Марияны кытта эдьиийбитин кытта папа бэйэлэрэ иккиэн тулаайах хаалан ол күтүөттэригэр иин сылдьан иитиллэн уонна кэнники ыал буолбутугар эдьиийэ ыал буолбутугар Будейкин Василий Михайлович таххыбытын кэннэ аҕабыт нар үксүн онно сылдьар этэ. Уолбаҕа Бараһыылаптан ити тууттан таастаахтан ити туох сүүрбэттэн тахха километр буола сүүрэн сылдьар этилэр эптэ хайыһарынан тиийэр этилэр уолба сэттэ школа школатыгар онно үөрэммитэ ону бүтэрбитэ ол кэнниттэн буоллаҕынан кини туохха киирэ сылдьыбыт культпросвет үөрэххэ онно иккис курска үөрэнэ ырыттаҕынан түөртүн сыллаахха Сталин дьаһала таххар бу сэрии суоһаата диэн экономикабыт гин өттүттэн көрүнүөхпүтүн наада диэн эптэ. Ол уһун буолан сэрии буолар буолла диэн стипендияларын быһан кэбиһэр. Ол уһун кини тулаайах, олорор сирэ суох буолан, аһыыр аһа суох буолан дьаһатыы дойдутугар тиийэр. Ол тиийбитигэр буоллаҕынан биһиэхэ пром артель диэн хаҥа тэриллибит этэ, билигин кэнники пром комбинаттар иһин буолбуттара, бастакы промышленнай тэрилтэ. Онно кини туох диэн Даккыга, Баргыылапка ин үлэлии сылдьыбыт кырдьаҕас чекист баара, Христофоров Иван Герасимович. Ол кини дьэ Баргыылап уолаттарын үксүн иннэ үлэ ылар. Паапабытын оттон оччотооҕу бириэмэ үөрэхтээх диэн буолар буолуо, уонна бэйэтэ ытыы оҕус буолуо, эптэ ол счетчигынан ылар. Счетоводунан хаҥатар иттэҕэ эптэ. Ол үлэлии сылдьан буоллаҕына сэрии буолбутугар дьэ уолаттар райкомолга сүүрэн тиийэр буоллахтар табаарыстарын кытта биһи барабыт да барабыт диэн. Ону буоллаҕына оттон кинилэр өссө туох буоллах эдэрдэр буолла атын призывтар. Ол үһүс үһүс заявлениетыгар барар ол время буоллаҕына кинилэр эти Ворошиловский стрелок, ГТО норматын еще араас туохтар обществолар бааллар онно барыта эрчиллэннэр эптэ. Кини сэриигэ толору бэлэмнээх барбыта. Дьиһаныбын эптэ үчүгэйдик ытар, уонна барытын ыһаттыыр, уонна бэйэтэ даҕаны эппиккэ дылы хапсаҕай, кылыыһыт, уонна эппиккэ дылы сүүрэр-көтөр, чэпчэки подъемнаах бэйэтин кыанар киһи этэ. Онтуота киниэхэ мүччүргэннээх сырыыларыгар көмөлөстөҕө диэһэп. Ол оннук кини оҕотоҕун сахалартан үс толору орден, албан аат орденнаах. Онтон биһиэхэ буланан албан аат орденнаахтар элбэхтэр сахалар хорсуннар. Сахалар буллаҕынан эппиккэ дылы тус ол оҥорбут геройду быһыыларыгар ити орден ылаллар. Ити орден 29 позицията уруллайдьар. Өскөтүн маннык гынаа, маннык гынаа диэн. Ким даҕаны киһини өрө таһаарбат, намтаппат диэбиккэ дылы ити подвиги оҥордун ылаҕын. Отон биһа хабы кени утуһу үһүөннэрэ кэллэҕэ дии. Аны аны буланы СССР Верховный Советын президиумунан ити первой степени үһүс ордена это кыһыл көмүс эбитэ. Онон бигэргэтиллэр эбит. Петр Дмитриевич эн дьэ кэпсээрэ хайдах эһиги аҕаҕыт бу сэриилэспитэй? Астра Дмитриевна дьиббит эппитин курдук холобура кини кырдьык сэриигэ толору бэлэмнээх буолбута. Ол баран бастаан кини Ивановскай уоласка снайперскай школаны ситиһиилээхтик бүтэрбитин иһин Кинини онно төрдүн түөрт сылга дылы хааллараннар снайпердары үөрэтэр инструктор тула сылдьар. Ол онно оттон билигин санаатахха эмиэ биһит курдук бу тибииттэн кэлбит игин буойуттары ололору уһуйан үөрэтэрэ буолуо, онно бэйэтэ үөрэхтээх буолан хаалларбыттара буолуо диэн. Онтон кини ол онно үөрэтэ сылдьан эмиэ бэйэтэ Сэриигэ барабын диэн хаста да заявление биэрэн 44 сыллаахха дьэ кинини сэриигэ ыыталлар. Ол сэриигэ баран баран кини бастаан сэриигэ киирэллэригэр була холобурун ити соҕуруу ити бастакы үһүс степеннээх Слава орденын Албан аат орденнарыгар кини соҕуруу Ковер куорат соҕуруу өттүгэр соҕуруу Бук диэн Западный Бук диэн өрүһү туораан таххан Белоруссияҕа туораан плацдармы ылаллары холобура аан бастаан ол кинилэр батальоннара туоруутүүр ол туораан таххан баран да артподготовка кэнниттэн киирэллэр киирэннэр өрүһү туораан тахсыыларыттан сүрдээх элбэх киһилэри өлөрбөллөр дии онтон дьэ сүүрэн тахханнаттан сыйаай киирэннэр дьэ хабыс хараҥаҕанна имбалайга окуопа ким туга да биллибэт онно киирэннэр уһун түүнү быһанна истэннэр Кэнники өттүттэн буйдулара бүтэ аламман кэнники төрүт салайан бары түөрт атах буола сылдьан бата бадараан үһү аны окуопалары не ону били Ити күһүн күһүн буолар. Оннук буолар. Ону ол окуопа иһиттэн холобура уулларын баһа-баһа били иннигэр бырахпыттар бүтүннүү бадараан ол бадарааҥҥа буккулла сылдьан ыла. Кэнники олох ол таайбытыгар кэпсиирин курдук холобура туппалаах сылдьар буоламмын тутан көрө-көрө хайыыр этим дьон. Но мин холобура ол сэбиэскэй ыстыыгы буламмын ону дьаһайдьаммын онон анньар этим диэн. Оннук Өстөөхтөрүн. Ээ ол туохтарын анньар немецтэри буоллаҕай. булла. Погонуттан маннык тутан көрөн биллэр дии. Хабыс хараҕа икки өттүттэ халайаалама дьүүлэ дьаабыта биллибэт. Игин араас омук тыла маатырата куутурата ыһыыта-хаһыыта төрүт баата кууһун курдук киһи оннук диэн. Ол тутан көрө-көрө маннык хайыыр этим диэн. Өстөөх эбит диир Өстөөх диэн. Ньыгана сарсыардан оннук туппалааннарыттан кыайан бүппүттэр, онтон ол сырдааһыны ылка бүппүттэр, хаан икки бадараан икки ким да туга кыайан биллибэт түүнү көстүбэт. Ой, иэдээн дии. Туохтан ыһыалар батальонтан 60 ракетынна хаалбыт. Ол хаалан баран холобура ол онтон дьэ чугас баар дэриэбинэ кинилэри онно барын диэбиттэр, онно киириибитигэр дьэ ол аҕыйах немец баар биирдэ көрөн мамбуттара быстарынан куотаан Түүммүт бодобуттан эргэ бэп буолуо диир хаайынка бадараанньыкка буолбут дьонно буолан. Түүнү быһа эриилэспит дьоннор Аллараа дойдута таххабыт дьоннор курдук Оннук буоллаҕа дии. Ол онно хайааммытыгар онно биһи ол плацдарма үрдэли тутаммыт ол сүрүн армия туораан ол онно ити наҕараадатын кини ылбыт эбит. Албан дьоно үс истиэпэннээх Кини буллаа үһүс истиэпэнэ үрүҥ көмүс, онтон иккис истиэпэнэ буллаа холобура үрүҥ көмүс гынан ортото кыһыл көмүс туйдаах буолар эбит. Уонна оттон ити бастакы истиэпэнэ диэн бу кырдьык бу Президиум Верховного Совета СССР урааҕынан бэриллэр 999 боруобалаах кыһыл көмүс сулус эбит. Чахчы бу улахан хорсун быһыыны оҥорбут дьоннорго бэриллэр диэн, буойуттарга диэн, аллааттарга уонна сержаннарга диэн эбит. Оннук кини оттон бастакы тугар ол сэриитигэр киириитигэр бастакы ити сулуһун ыларыгар ол оннук улахан туохха киирэн үрэхтэммит. Иккис сулуһун буллааларыгар була кинилэр бу Радом куората киирэллэригэр ровно били Гнездо, Радом куорат ити Эреппин уодар игин диэн куораттар ылалларыгар ровно били Ити ити туохха дии Белоруссия, Польша икки ардыгар дии. Польша. Оччолорго ол немецтэр били Фауст патрон диэнигин айаннар, онон танкалар дэлби матар буоланнар, олох штурмовой группалар тэриллэннэр ити куорат иһигэр ол кини бэйэтин кыаллар буолан ол штурмовой бөлөххө сылдьыбыт. Ол сылдьан холобура ити Олус павушниктары хорсун буолан онно киирэр буоллаҕа дии штурмовой Оттон туохха. бэйэтэ да үрдээн кыллар, кыллар киһи диэн кэпсииллэр. Урукку оҕонньоттор кини кытта бииргэ үөскээбит табаарыстар иһин кэпсииллэрин үрдээх адьас кыанар киһи этэ диэн, дэгиттэр барытыгар диэн. Оны адьас бэйэтэ олох сулбурукка сымса, олох куоска курдук киһи этэ диэн. Төрүт тустууга да хайдах да ылан бырахтахтарына кини бүдүрүппүт киһи суох Бойон буолар туруй этэ диye. диэн. Хаарыан киһи холобура ити чэгиэн этэ эммэктэнэн сэрииттэн кэлэн ити саха устутугар дьигинэ бэйэтин аатын ааттатыахтаах киһи этэ диэн ахталлартан доҕотторо булла дии. Биир ол дьоннорбут улуһуохтар холобура. Өлүүн кини ол кыллар буолан ити штурмовой группа дьон ити туохтарга сэриилэһэр дьон онно ити танкалар тоҕо көтөн киириллэригэр огневой точкалары суох оҥорууга онно сылдьар. Ол аата билиҥҥитинэн штурмовой группа диэн спецназтар буолла дии. Оннук буолла дии. Оннук ол онно киирэн ол холобура ити противотанковай расчетун немец күн уох оҥорон онно ол танкалар киирэллэригэр үс паустик ытыылары ону түһэннэн үс паустан уох оҥорон оннаттан Онно бааһырарбыт да оннусе. Ол кэнтэн дуу. Ол кэнниттэн. Онно кини туох контузияла. Контузия диэн үрдээх буоллаҕа дии. Үрдээх буолла. Мэһэйдиир буоллаҕа дии. Онно ол дьиэттэн дьиэҕэ сэриилэһэллэригэр ол онно аҕыс немец солдатын өлөрөн ити иккис сулуһун ол онно Кини буоллаҕына туох снайпер курдук дии. Ата кини снайпер даҕаны бары танка десантник да барытыгар уһуллубут буолан бэйэтэ кыанар буолан штурмовой группааннык ылаллар буолла дии. Ону ол сэрии туһунан улаханнык киһиэхэ кэпсээбэт этэ мин хаама интириэһиргээччи кыра уола мин аттан наар ыйытар этим. Ноттоттыгар сылдьан ола наар ыйыталаһар буоллаан дии. Ыйыталаһар кэпсээбэт этэ онно киһи сэҥээрэрэ суох өлүү-сүтүү туох аанньа буолуой диэн. Кырдьык не дииллэр дии бары тэһэриигэ сылдьыбыт. Хайаабат этэ ну кэнни аҕабыт суох буолбутун кэннэ ити панель дьиэҕэ олордохпуна таайбыт Бүөтүр миэхэ кэлэн хонор этэ. Били бииргэ үөскээбит туга буолла дии. Петр Гаврильевич Колотинскай диэн ол таайбыт кэлээриттэ биирдэ. Анаан минээн олорон ыйыттаҕым дии. Ол аҕабыт эйиэхэ сэрии туһунан кэпсиир этэ дуо, биһиэхэ төрүт кэпсээбэт этэ диэбит. Дьэ оттон миэхэ кэпсээн хаалларбыта баар, ону кимҥэ да кэпсээмээр диэбитэ гынан оттон мин кэпсээн хаалларыахпын наада буолла. Ким эрэ билиэхтээх диэн. Оннук Өй буоллаҕай. оттон сэҥээрэн оттон түүнү быһа олорон оҕонньор оттон кэпсээн турардаах. Ол онно кэпсиирэ буола кини ити бастаан ол тоҕуру букка ол ыстыык ыстыыгы дьаһайдыбытын кэнники быһан үргэс курдук оҥостон маатахпар укта сылдьар этим. Ыстыык үчүгэй ити быһа иҥин курдук буотах ытыы түргэнник киирэр диэн. Оннуттан били диэккэ истэргэ сэриилэһэргэ олох күчүмэҕэй күннэргэ мүччү хаччы туттаран нааҕарлар аттан охсор этим диэн кэпсиир холобур. Киһигэ кистэлэр батта диинэн тутуһан кистэллэр буола. Оттон бэйэтин ахтыытыгар даҕаны ити кинигэтигэр да баар, татаайбытыгар да кэпсиирэ баар, оннук кистиирэ наар онкойун бүргэһим абырыыр этэ диэн. Бу суруктар туох тугу туоһулуулларый? Аты бу аҕабыт бу сэриигэ сылдьан хостун быһыыны оҥорбутугар Сталин аатыттан биэрбит бу махтал суруктара. Маны аҕабыт үрдээн диэн бэйэтэ харыстыыр уонна киэн туттар этэ аны аамбай бу легендарная диэххэ сөп буолла дии. Бу кини бу Гнездоҕа Гнездо куорат штурмовой группа сылдьан ылбыт махтал суругун оччолорго туох баар комсомольскай билиэттэрин докумуоннарын барытын маннык көстөр халыҥ гына укта сылдьаллар эбит. Ол укта сылдьан сырыттахтарына бу сэриилэһэр дьиэһигэ сэриилэһэр тахтарыгар наадастыбыт оскуола кэлин түһүтүөр бу тэһэ түһэн докумуонун барытын алдьатан этин кыратык хайаамаан кини улаханнык хайаабата. Ону бу Таарыйбатах. бэйэтин таарыйбыт гынан хотуппатах буоллаҕына. Быыһаабыт диэххэ Быыһаабыт холобурун ол докумуонун хайыыра буолуо диэн өлүүн холобура бу кини буола бу барыта. Бу бэйэтэ хаана гын бүтүннүүтэ хаалаан бу бу бэйэтинэн сылдьар. Эптэ инник гына үрдээх бэйэтэ да ол таайбытыгар да кэпсииринэ кэпсиирэ эбит ити Немецтэн баахса улахан сэрииһит абытай туох дьоннор, бөдөҥ уонна туох дьоннор эбит диэн. Кыахтаах. Кыахтаах дьон Оттон бэлэмнээн аай кэлбит дьон буоллахтара Ону була ити кэнники бу 100 сылынан диэн интириэһиргээн ити бэйэм кыыспынаан Прасковья Петровна диэн үһүс кыыспынаан интернеттэ дэлби хасыһан иһин көрөн аҕабыт сэриилэспит туохтарын көрдөөн көрбүппүт. Кини Ити Гнездо Радом куоракка Реппен удайга Берлиҥҥэ киирэллэрин Нарбикин уонна Мертвая голова диэн ити өлбүт мас диэн немец ити туохтаах элитнэй подразделениеларын кытта нааһы илдьэ сылдьыбыттар эбит. Өлүн кини улаханнык халдар эбит холобура абыта сэрииһит омуктар төччүгүйэр диэни билбэттэр диэн. До последнего кистэллэр диэн. Инньэ гынан ол Таайбытыгар кэпсииринэн холобура элбэх этээстээх дьиэ сорох дьиэлэргэ быатын туох курдук буолар дии. Аллараа этээс ньиэмэстэр, иккис этээс биһи, онтон ньиэмэстэр, оттон биһи диэбит курдук. Хааһы булаан диэн төрүт буккуур. Инньэ гынан дьэ ол бурук сорукка дьонно түбэһэ түһэ хастыһа түһэн онно хаастыга дьэ ол дьэ бүргэ сабырыыр этэ диэн. Алдьархайда немецтэр киирсэллэр диэттэр маннык кааскаларын куйах курдук тутан манна хаппыыска лаппааканы хаадда хонколорун тоһуйан биэрэллэр диэн. Аны ол мин үөһэттэн билин лаппааканы охсуйун туох буолантан көрөллөр буолла дьону мин буллааттан наар алларааттан охсон кыайар этим диэн. Ини көстүбэт алларааттан охсон. Инньэ гынаттан сүрдээҕин оннук киирсэ хайаабыт буолаҕын. Оттон ити үһүс улуһун ыларга оттон ити аатырбыт ити Берлиҥҥэ 96 апрельга тоҕо көтөн киириигэ Беловскай үрдэл диэн таһаамай прямой элбэх иэртибэн ылбыт үрдэллэрэ Берлиҥҥэ киириигэ эттэ хос бороготун тоҕо көтөн киирэллэригэр ити Хоенштайн диэн ити нэһилиэнньэлээх пууҥҥа батальон кыайан турбакка үрдүнэн хабыта таһытар немец тутуутугар киирэн хайааһыныгар. Ол онно били бааһыран баран быраҕар дии. Онугата маннык эбит. Ону киирэллэрэ була ол Краснов уонна Хамаев уонна кини үһүө буолан киирбиттэр. Ото штурмовой группаттан холобура хаалбыт дьоннор ити кинилэр эбит. Инньэ үһүө буолан Ото һэрии бөҕөнү аастахтара дии, туох бөҕөнү ааспыт дьон буолла бииргэ. Ол киириилэригэр былаан аны бааты тулаан буолла, бааты көстө этэ. Ону ол бастаантан биһиэхэ киирэр буолбут. Ону ол табаарыстара буола кинини поддержкалаан ол аралдьытаннар тугу тыаллахтаахтар эбит. Дзоту. Биһи киирбит оттон төһө кылларына хыллан киирэн ман кэпсиир, ол таайбытыгар кэпсиир. Маннык көрөбүн, дьаны даача барар сиргэ манна өлбүт поездтарбыт сыталлар дьонуна. Арыычча бөдөҥө хайата эбитэ буолла диэн көрөн ман араатолы түстэхпинэ тыыннаах хаалыахпын сөп диэн. Уонча тастанаман ылбыт киһи кэннигэр түһэн анньамма сытар. Дьонно ол кэпсиир ол инкаа эккэ түспүт буулдьа тыаһын саҥа куһаҕан суох. Ол бириэмэттэн ол пулеметынан ытыалаатахтара дьаабытын. Ол ыта билим буҥарыгар ол киһитин анньан маһыта киһи хаххаҕын хайыдах туохпун өрө көҥү таллар диэбит курдук. Ол бириэмэ уолаттара ытыалаабыттарыгар пулемет тохтоон хайаабыта көрбүтэ уолаттарын диэки хайаан эрэбит. Инньэ гынан уонча тастанаат көрбөс сиригэр түһэн баран дьэ гранататын передохранителин төлө сылдьан хобуруччу үс гранатаны быраҕан баран кэннинэн ыстанан киирбит ол кииритэ аан тардыыта илиитин тостутан испит. Ону ол үстэ граната быраҕаммаан киириитигэр тузуокка маннык туохтаахтык против гранатынан иһин перегородкалаах буолаллар эбит. Ол кэннигэр түһэн биэрэллэр эбит. Гранатанан иһин бырахтахтарына. Онно ол буккулла сылдьар аҕыс ньиэмэс солдаттарын ытыалаан биэрбит. Онто көрбүтэ илиитэ буотун маннык халбырыыр. Ол оннук гына холбура хайаан. Онтон туохха санитарканы бэрэбээскилээн массыынаҕа олордо интэн истэхтэр Хамаайаба төбөҕө таптарымман өлөөрү өлүмөхсөтөрү Красновой өлбүтү. Ини кэнники кэлэн ол Парахиловка таайбытыгар бииргэ олорон иннигин кэпсээн хараастар үһү холобура буолан. Хаарыан кинилэр дьигинэ хорулаа кыайан толорбот буоллубут Дмитрий эрэ буолла диэн ыта тотору үүрбүттэр эбит. Ол бириэмэ немецтэр э пулемет кинэ диги хайыһыытыгар бииртик турхан түгэнэ буолла дии. Аҕах долю секунды. Ол бириэмэ бириэмэҕэ биһиэхэ абытыстанан тиийэн холобур гранатаны быраан хайаабыт. Иннинэн дьонноро холобур онно бэйэтэ толук буолан өлбүт. Иннэ диэн атта сүрдээх хараастын хайыытыыра ытаабыт үһү. Оннук буоллаа дии. Киһи эрэ долгуйуох. Хаарыан доҕотторум көмүс уҥуохтарын кыайан туппатым диэн. Холобур кинилэр баар буоланнар мин тыыннаах сылдьабын дии. Онон ол дьыала бүддэригэр киирэллэригэр туга бастаан тоҕо көтөн киирэллэр ити Биһи интернети хасыһан үөрэтэн көрдүбүт, тоҕо аҕабыт киэнэ түрдэһэттэ сыллаахха кыһыл көмүс тулуга кэлбитэй диэн. Холобур хараазы кэлбэккэ. Киин түрдэ алта сыллаахха сэрииттэн кэлэр, бэйэтэ дойдутугар манна бу илиитэ буллаа. Хойутаан кэлэр эбит дии. Госпиталтан кэлэр бу. Эмтэнэн баран. Аҥар иитиэн манын баттыктаах, уҥа бу аҥас иитин булла маннык бэрэбээскилээх. Кэлэн ман дойдутугар хатыы түһэн барар. Барагылапка. Саахталхана да бэрт буолуо, Оннук дойдуттан буолаа оннук дии. тардары күүһэн ырык буолаа дии. Оннук гынан баран оттон онтон хайаабыт. Ону ол дьыала үрдэллэрин кэпсээбитигэр иннэ диирий. Бу хайа өлүү айаҕын иһинэн киирэн таххыбыппыт. Араата хайдах тыыннаах ааҕаппын бэйэм да билбэппин диэн бу оҕолорум төрүүр быаларыгар араата тыыннаах хаалбыппын быһыылаах Дьэ диэн. кырдьык оннук эбит дии олох наһаа долгутуулаах. Дмитрий Ананьевич салгыы кэлэн баран хайдах олоҕун оҥостубутай? Аҕабыт сэрииттэн ити быраатым эппитин курдук бастакы группалаах инбэлиит буолан кэлбитэ. Атаҕар бааһырыылаах уонна илиитигэр бааһырыылаах кэлбитэ. Ол иһин буоллаҕына кини наар балыыһаҕа сытан эмтэммит. Ол эмтэнэ сылдьан биһиги ийэбит ол кэмҥэ Таатта балыыһатын поварынан үлэлии сылдьыбыта. Ол онно сылдьан биһи аҕабытын аҕабыт ийэбитин сөбүлүү көрөн сөбүлүү көрөн онтон аҕабыт оттон ийэм бастаан оттон ити бэйэтэ ахтарынан оттон кыра хачаайы баҕайы ыарыһах баайы киһи кэлэн эҥээнниир этэ диэн кэпсиир этэ онтон тон сыыйа баайы сөбүлээбит быһалаах уонна кэргэн таҕыстаҕа дии ийэбит буоллаҕына бэйэтэ Бүлүүттэн төрүттээх бөдөҥ-хадаҥ көрүҥнээх, онтон биһи аҕабыт буоллаҕына уҥуоҕунан отто соҕус уҥуохтаах, хатыҥыр, ийэбитигэр арыый чохолоонно суох эбитэ буолуо. Онтон дьэ хайдах эрэ сөбүлэһэннэр иһин биһиги төрүөхпүт быатыгар буолан 48 сыллаахха ыал буолаллар. Ону ол ыал буолалларыгар ити эдьиийбит Мария Ананьевна күтүөппүтүнэн Баһылайдыын ыал оҥороннор уонна ийэбит бииргэ төрөөбүт убайа баһаарынай депо начальнига этэ. Онно кэргэннээх этэ Агриппина Сергеевна диэн нуучча Ивановскай областан төрүттээх. Ол медсестранан үлэлиир этэ. Ол хаҥаспыт. Олор буоланнар дьэ көмөлөөннөр кинини ыал оҥорбуттар. Ити 48 сыллаахха ыал буолаллар. Оннуттан утуу уһугуоттан биһиги алта оҕо, үс уол уонна үс кыыс төрөөтөхпүт дии. Күн сирин көрдөхпүт дии. Оннуттан аҕабыт бэйэтин туһунан отон хайдах киһитэй диэн ыйыттахтарына мин маннык диэн этиэхпин сөп. Биһи аҕабыт сүрдээх сэмэй киһи, хаһан даҕаны бэйэтин түөһүн таптана сылдьыбат, кэпсэнэ сылдьыбат, элбэх саҥата суох киһитэ. Оннуттан биһигини биһи оҕолор оттон оччотооҕу оҕолор иһин бир оҕо оҕо курдук мэниктиирбит, тэниктиирбит элбэх буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа Онно буолла ийэбит наһаа дьарыйааччы үксүн онно буоллаҕына хаамый көмүскэбит көмүскүүр дурдабыт хаххабыт аҕабыт. Ону аҕабыт ороҥҥо хаһыат ааҕа сытар буолааччы, хороҕор иллэҥ кэмигэр баар буоллаҕына, онно хайаан даҕаны кини кэннигэр саһан хаалааччы. Ийэбит көрбөтөҕө курдук буолааччы, ханна бардылар хастылар иҥин диэн. Уонна оттон хороҕор аҕабыт оронун анныгар киирэн хаалааччыбыт. Инньэ гынан дьарыллыбакка элбэхтэ дьарыллыбатахпыт ийэбититтэн. Аҕабыт наар көмүскэллээх буоламмыт. Олох мөхпөт этэ аҕабыт. Уонна оттон аҕабыт биһигини Наһаа күндүтүк саныыр буоллаа дии. Оннук аха. Уонна буоллаҕына аҕабыт хаһан да кыдьык биһигини мөхпөт этэ. Оту дьарылларбыт отто ийэттэн буоллаҕа үксэ. Онно эбэбит эбэбит Онно онно ийэбит ийэбит ийэлээх этэ Агафья Дмитриевна диэн. Ол эбээбит оттон дьарыйсар. Күнү быһаттан оччолорго буоллаҕына ийэ дьахтар төрөөн баран иккис ыйыгар үлэтигэр таххар кэмэтэ буоллаҕа дии. Иккис ый иккис ыйбытыттан биһигини барыбытын ол эбээбит Агафья Дмитриевна оҕолоон таһаардаҕа, улаатыннардаҕа дии. Өп ол иһин буоллаҕына тон аҕабыт сүрдээҕин биһигини кыра эрдэхпитинэ үлэҕэ наһаа үөрэппитэ уонна тон илиитэ суох буолан аҥар илиитэ такыр этэ, аҥар илиитинэн практически тугу да туһаммат этэ, тон кыайан сатаан үлэлээбэт этэ буолла. Илиитэ үөһэ таххыбат, аллараа түспэт, маннык такыр сылдьар буолар этэ. Уонна биһигини наар этээччи. Оччолорго буоллаҕына субуотаҕа кинилэр үлэлииллэр. Үлэ күнэ буоллаҕа оччолорго. Алта үлэ күнэ. Ону хаамый биир өрөбүл эрэ киниэхэ бэриллэр буоллаҕа дии дьиэ кэргэнигэр. Онно биһигини хайаан даҕаны хобуотунньуктатааччы. Барыбытын кыра буоллун, улахан буоллун бары халыҥнык таннан таххаммыт, дьиэбит таһыгар туох хаар күрдьэбит, туох оччолорго бэрэстээккэ мас эрбиибит, мас эрбииллэр улахаттар, мин болоонуна дьаакыр буолааччыбын. Ол бэрэстээккэ олордон кэбиһэллэр мас үрдүгэр, онно ол дьаакыр буолар үһүбүн. Инньэ диир, оннуттан мин бэйэм өйдүүрбүнэн опилканан наһаа оонньооччубун. Оччолорго оонньуур да аҕыйах буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһиги аҕабыт биһигини наар мин илиилэрим уонна мин атахтарым диэн ааттааччы. Били көмөлөһөөччүлэрим диэн ааттыыр буоллаҕа дии. Үлэҕэ кини сүрдээҕин үөрэппитэ. Дьиэ ис-тас үлэтин хаһан даҕаны кыыс үлэтэ, уол үлэтэ диэн араарааччыбыт суох. Барытын тэбиис тэҥҥэ үлэлэһэр этибит, ийэбитигэр да, аҕабытыгар даҕаны көмөлөһөр этибит. Инник диэхпин баҕарым онно үөрэхтээх эҥин буолан оччотооҕу кэмҥэ элбэх сурунаалы хаһыаты сурутан ааҕар этэ. Уонна оттон биһиэхэ оччолорго оттон хаамый распространеннай диэбиккэ дылы биллибит сурунаал Мурзилка этэ. Веселые картинки кэнники үөдүйдэҕэ дии. Ааһа Мурзилканы суруттарар этэ уонна ол Мурзилкаттан биһи нууччалыы оччо өйдөөбөт оҕолорго дьэ ол Мурзилка Мурзилка ойуутуттан кэпсиир этэ. Наһаа хаһыаты ааҕарын өйдүүбүн, кинигини ааҕарын өйдүүбүн уонна били полит занятиеларга ыытар быһылааҕа эбит этэ. Биһи утуйбуппут кэннэ наар хорсуттаан таххар этэ. Наар бэлэмнэнэр эбит буоллаҕа дии. Уонна оттон били наар салайар үлэҕэ үлэлээбит буолан дьиэҕэ хонор хоноһо курдук биирдэ эмэтэ көстөн ааһар диэбит сарсыарда эрдэ туран бараллар, киэһэ хойут кэлэллэр. Ол бу араас мунньахтара үлэ кэмигэр буолбакка түүнүн буолар эбит киэһэтин. Ол иһин хойуу паайы кэлэрин өйдүүбүт. Аҕабыт, аҕабыт наар мунньахтыы сылдьар. Аһаарыбыт кэтэһээччибит, аҕабыт кэллэҕинэ аһыыр буолар этибит. Оннуттан наһаа уһаатаҕына оттон кэтэһиннэрбэттэр буоллаҕа дии. Аһатан баран биһигини утуталлар. Оннук диэн оттон аҕабытын өйдүүбүт. Оннуттан аҕам Ити өлүөн иннинэ миигин туох диэн хайаабыта. Били наар илиитин имэриттэрэр этэ, били араанньы буолбут илиитин. Ону биһи оҕолор солбуһа сылдьаммыт массажтыыр этибит. Чэрэ оҕолор илиибин имэрийин диэтэҕинэ дьэ холбуһа сылдьаммыт бары массажтааччыбыт илиитин. Ону ол биирдэ массажтыы олордо ити өлөр ыарытыгар ыалдьаһытан этэр. Мин оччолорго сэттис кылааска үөрэнэр этим. Ону эттэ Аҕам: «Һычы, мин эн ахсыһы бүтэрдэххинэ эйигин ийэн дойдутугар Бүлүүгэ педучилищеҕа илдьэн киллэриэм этэ» диэтэ үһү. Ону мин хайдах эрэ оо курдук наһаа хайаабатым, Бүлүү да куораттан ыраах быһылаах эҥин диэн хайдах эрэ манна өйбөр хаалан хаалбыта. Уонна оттон маннык тыал тыаһын курдук аһаран кэбиспитим. Онтон чэ кэнники бу Улаатан бараммын, оскуоланы бүтэрэн бараммын, ханна үөрэххэ барабын диэн толкуй үөскээбитигэр, хайдах эрэ ол аҕам эппит тыла аха хайдах эрэ миэхэ напутствие курдук буолбут диһаныахпын аха ол иһин буоллаҕына аха алгыс курдук буолбут ол иһин ити педучилищеҕа киирэн үөрэнэммин иитээччи идэтин ыламмын күн бүгүнүгэр дылыттан оҕо иитиитигэр үлэлии хамсыы Аҕан онно олох эйигин өтө көрөн өтө көрөн уонна точолорго наар олбуор таһынааҕы ыал оҕолорун барытын батыһыннары кус оҕолорун курдук батыһыннара сылдьаммын наар оонньотор этим. Уонна специально миэхэ диэнтэн кыыстан кыра да буолуом отуу диэн дьиэ оҥорбута. Ыскааптаан, ыскамыайкалаан. Ол аҥар илиилээх да буоллар сүрдээҕин уһанар эбит этэ. Онно оҥорбута онно ол, ол мин отуулааҕым иһин оҕолор бары миэхэ кэлэллэр этэ. Оскуола курдук. Оскуола, ол иһин дьэ ол оҕолору дьэ үөрэтэбин, дьэ көрөбүн, истэбин. Инник диэбит курдук. Учуутал буолсук диэтэ. Инник диэн аабыт баһылаах онтон оҕолорго бахтаах диэн көрөн оттон инньэ диэхтээбитэ буолуо. Оннук эбит. Сэрии кэнниттэн дьэ Дмитрий Ананьевич билэн турар дьэ үлэ бөҕөтүн үлэлээтэҕэ дии. Вот ити хас саастаахар кэлэрий? Отон кини буоллаҕынан хүрбэ биир сыллаах төрүөх буоллаа дии. Онтон сэрииттэн кэлэн баран ити улаханнык ити араанньы буоллаҕа дии. Үс улахан операцияны толуйбута. Уонна ити төрдүн алта сыллаахы кэлбитэ дии. Ону ол төрдүн алта сыллаахы кэлбитин бу быйыл биһиги аҕабыт үбүлүөйүнэн сибээстээн Бараһыылап колхозтаахтара уолаттарын көрсөн төрдүн алта сыллаахха. Уонна буоллаҕынан бу Сталин төбөлөөх медаллары туттарбыттар. Эптэ. Ол хеттон биэһин диэн эптэ тэрийдибит. Ол уһун бала дьоннорбутун ол эстэн хаалбыт бөһүөлэк. Ону биһиги икки сылы быһа дьоннорбутуттан диэбиккэ аҕа уустарыттан, сиэннэртэн игин материалларын хомуйаммыт улахан гранитнай плитка 216 киһигэнин туруордубут. Улахан гранитнай 2 миллионтан тахха хаковайдаах стоимоһа, онтон биһиги биир да бюджеттан хачылбатыбыт ханнык Именно аҕа уустарынан. Ол тыл бүтэрээннэрэ, сэрии бүтэрээннэрэ, так уонна туохтар үлэ бүтэрээннэрэ диэн хэптэ. Уна халгы бара туруо буолла диэптэ. Олон холобута ити эдьиийбит Александр Юрьевич кэргэнинээн күтүөппүт сэрии кыттыылааҕа. Илмэн сэриитигэр кыттыспыта, онтон ордук хаалбыта. Ийэбит эдьиийбит буола Сталин төбөтүн ылбыта, кини төбөтө бэлэх медаль ылбыта, кини Охотскай перевозка ол бирэме дьахталлар хаалбыта. Председатель эмиэ дьахтар этэ. Дядя бары барбыттара, уон буолан итиэр таһар ыраах баҕайы Охотскай перевозка холкуос тэрилинин тиэйэ сылдьыбыта эбитэ. Вот онно аҕам кэлэр, кэлэр уонна ортотугар Эдьиий Мариябытын кыбына бараннар икки ветераннар историческай хаартыскалаахпыт. Ол буолан биһиэхэ үйэтитии курдук буолла, уна Ворошилов сыдьааннара 5 сыл буола-буола биһи мустааччыбыт аҕаларбыт холобурдарынан уонна оччотооҕу үс кыайыы туохтара эргэлэрэ тураллар. Эптэ ытык эргэлэр эптэ ол тула. Онон буолан биһи быйыл ол туохтаатыбыт, аны буллаҕынан үйэтитиигэ буллана албан аат Дархан Батыйата диэн биэс көрүҥҥэ Бараһыылап сыдьааннарыгар диэн эптэ ити олоһуйа хаайатыттан сплавтаах игин улахан батыйа туруораммыт эптэ 5 сыл буола-буола онтукпут оонньонуохтаах эптэ ити биһиги туохпут буолар буоллаа дии бэриэбит буолар ытыкпыт буолар дьоннорбутугар эптэ ону ити Александр Юрьевич кыратык кытта дьонун туһунан кэпсиэн этэ дии Дьэ бүгүн биһи бу Мария Ананьевна туһунан олох кэпсээт бары кэпсээтигит киһи истиэн баҕарар кырдьык Эн эбээм буллаҕа дии? Мин эбээм. Диэрэ кэпсээрэ. Эбээм Мария Ананьевна Петрова диэн. Таастаах диэн ити Даккы бөһүөлэк бөһүөлэккэ баар сиргэ онтон төрүттээх дьар буоллахтара дии. Аҕалара, аҕалара уоллаана Той хайа диэн барантах. Тойдаах хайа диэн. Тойдаах. Ол Тойдаах хайа анныгар олороллор ханыгара. Онтон туох эбит, гончар эбит. Ол той, той тугу ылан, буор ылан иһит оҕорор эбит. Ол иһит оҕорон атыылыыр. Онно улаана ол эбээм 13 сааһыгар ким Дмитрий Наевич сэттэ аастаах саас сааһыгар тулаайах хаалаллар иккиэн. Маамаларын бүттэрин гэнэ. Ону улахан эдьиийдэрэ Мария диэн эмиэ кинилэр ылар, өр буолбат. Эмиэ өлөн хаалар. Туох атын дойдуга барар. Аны эбээм ол Мария, кыра Мария 14 сааһыгар үлэҕэ киирэр. Ону 15 сааһыгар Кэргэнин Василий Михайлович Будикины көссөн 15 агыр кэргэн таххарын. Ити бар ди. Оччотоох олор ди. Ыал буолаллар. Оны ол Дмитрий Найне бииргэ олороллор үһү. Баатын бээтигэр ыла. Аны ол сэрии булурдлы онно бииргэ олороллор. Көр, кини бу бырааппын көрүөм диэн кэргэн таҕыстаҕа дии. Ыал буолуохпун наада диэн. Ботта. Тулаайах хааланнар ол эрдэми ол саагар совхозка киирэн үлэлиир, дояркалыыр. Эппиэтинэс Бу өйүнэ бу бу эппиэтинэһин бу өйүн бу тугун муударайын. Оттон ол сэрии буолбутугар 42 сылга 42 сылга ол кэргэнэ Василий Михайлович Будикин уонна Дмитрий Наевич Петров эригэ бараллар. 42 году. Иккиэн бараллар гына баран атын-атын сиргэ бараллар. Ол Дмитрий Наевич Иванова тиийэрдэ. Туохха учебник туохха тиийэр? Василий Михайлович Челябинскайга тиийэн баран онтон Старай Русса диэн сиргэ тиийэр онно Ильмен күлгэ 19 бригада диэн бар. 19 гвардейскай лыжная бригада диэн. Онно ол Ильмен күөлгэ киирэллэригэр онно сахалар икки взвод бар. Барта хахариттан кэлбит дьоннор. Оннук. Онно ол Ильмен күөлгэ киирэн бастакы туохха кииссэр. Участвуйдур эриигэ. Онно блин онно памятник бар сахалар лыжный бригада туулар. Оннук. Онно онно киирэн ол тыннаах хаалар. Тыыннаах хаалан алгыы Алгыы Ленинград анныгар Рига сылдьар, Рига сылдьар, Калининградынан Польша тиийэр. Одер диэн өрүскэ Польша тиийэн баран онно ранение ылан, улахан ранение ылар, контузия ылар. Госпитальга киирэн кэлэн иһэн Челябинскайга туох пленнэйдэр конвоира Челябинскай кэлэн онно хаалан хаалар. Төрдүн алта сылга кэлэр эмиэ. Дмитрий Иванович курдук эриттэ. Аны ол Дмитрий Иванович эриттэн кэлэригэр эдьиийэ Мария Ананьевна онно көссөр булла эриттэн кэлэр. Иккиэннэри. Кэргэнин онно ол Төһө үөрдэ дии иккиэн тыыннаах кэлбиттэригэр. Иккиэн тыыннаах кэлэллэр. Иккиэн тыыннаах кэлэр. Иккиэннэрин атаарар. Иккиэн тыыннаах кэлэллэр. Иккиэн инвалидтар ол Дмитрий Иванович первая группа инвалида. Василий Михайлович кэргэнэ иккис группа инвалида. Онно бииргэ олороллор эмиэ. Төрдүн аҕыс сылга ол Митанаеш кэргэн кэргэн ылыырдылы онно бииргэ олороллор. Онно ол туох такка диэн сиргэ барыһылап диэн уркута барыһылап диэн. Эдьиийим онно күтүөтүм миэхэ ол иитэлэ бастында ииттэхтэрэ дии хаалан биэрбиттэрэ дии. Өссө дии. Ити хас саастааҕар? Ити кыра бол. Ата хэриигэ баран Баран олох эдэр буолла. Эдэр оҕо буолла. Кини саалынна булбутум диэн. Наһаа сүрдүн нахтараса. Оннук буолбакка ити оччолорго олох күндү бэлэх буоллаҕа. Онон холобура ол Василий Михайлович сүрдээҕин маандыр эбит холобура. Кэргэним быраата. Хадыр оҕолорун курдук көрөллөр эбит дуу? Аһынара да буолуо холобура баар тулаайахтар диэн тулаайах иһин диэн. Уопсайынан ол наһаа сүрдүк хандыыр этэ кэнники даҕаны Баһылай күтүөтэ буолла диэн. Бу олох мындыр киһи хэриит буолар буоллаҕа дии. Онно буллаҕына кэлин бу үлэлээн эмиэ үлэтигэр эмиэ элбэх итиилээх буолбат. Ситиилэрдээх. Онутун хэри кэнниттэн кэлэн ити үлэлээтэ бастатан туран буола туохха военный столга Федор Матвеевич Охотко биэтэ очотоо крест крест халдьаай таата оройуон этэ кэнники томпо буолбутун барбыта ол буола кини начальникте олорор өссө геройун ыла илик Биһиги бастакы степеннээн еще ыла илик иккиэн буола военный столга да Онно аҕалаабыттаргар була кинилэр туохтаабыттар. Оччото бириэмэҕэ буоллаҕынан туох да льгота иҥин хуох була инбэлииттэр иҥин онно ханна хуох була. Олон кинилэр клуб революционной славы диэн тэрийбиттэр икки оҕонньоттор тэрийбиттэр уонна онно буоллаҕынан инбэлиит иин буолбут дьоҥҥо уонна тулаайах хаалбыт иин агдуобаларга мас тиэйиитэ муус тиэйиитэ оннугу иин тэрийбиттэр эбит эбит билин кэнники аха онтулар кэнники үчүгэй клуб революционной славы буолбут онтон буоллаҕынан билин совет ветераны диэн дьарыктаналлар бар да ол Россия барымыран то реабилитационный бириэмэтигэр дьэ литературный сотрудник газеты билин таатты буолла коммунист хаһыат эптэ биир сыл үлэлээбит онно биһи булбуппут биэс статьятын ол статья билин журналистарга. Прямо образец буолуон сөп, аха анализтаах иҥнээх баҕайы эбитэ. Аны бэйэтэ буллаҕына ити пиккерлы культ просветинын дальше үөрэммэтэх буоллаа эбитэ. Аны буланы туохтуу сылдьыбыт. Оттон ол быыһыгар буллаҕынан краеведческий музей директоринэн эптэ. А так буллаҕынан райкомҥа уонна Росовика эппиэттээх үлэ үлэлэргэ сылдьыбыт. Отурутаата биһи Азалия Дмитриевна архивыттан булан ылбыппыт воспоминаниялар баар, рукописный. Ол быһыттан булан ылбыппыт Каганович туох диэн министр СССР по труду и зарплате. Аҕам онно туох үлэ отделына хэпте үлэ хамнас отделыгар хэбидисэдди олорон сурук суруйбут. Нуучалыы ыраас баайыты кэпте. Уонна олоҕуран буллаҕынан Саха сирин үлэһиттэрин хамнастарын туруорсын. Хэпте вот ити Россовет отделын эбэдисэйэ. Кини сельсовет, Россовет депутатынан талыллаайдыбыт. Дьоҕонно избирателлэрин хас да лиистээх эмиэ булан ыллыбыппат, элитне хуруйбут эптэ. Тоҕо нууччалыы хуруйбу, баан нууччайын били үлэһиттэрдээх тэрилтэлэрдээх буолаха. Онно буоланан отчуота үлэтин туһунан уонна предвыборный, аха, предвыборный программата тугу хитиспитин, эптэ тугу туруорсубутун, тугу өссө хитиһиэхтээҕин. Ханнык баҕарар үлэҕэ кини буолан таһаарыылаахтык үлэлиир. Инникитин көрөн, кэскилин көрөн да. Өссө биир этим это было, это Азалия этте миигин учителым было. Мин булаанан оскуола кэнниттэн омук тылыгар, немец тылыгар киирдим. Ханаабар кэнники хэрии буоллаҕына разведка. Переводчик им буолан. Дьэбит курдук Барар да. Онно онно киирдим, ону биһиэхэ буоллаҕына ахсыска дылы үөрэнэн, тохсуска нуска тыаҕа олоро кэлэллэр эмиэ АБВ диэнтэн эмиэ үөрэтэр. Биэс да биэс. Манна кэлэн кыан конкурс ааспаппыта хүрбэ миэстэлээх ханна куорат оҕолорун кытта. Тиийбиппин кэннэ комсомолга ыҥыраннар путевка береллер, ытык күөллэр. Аны мин киирэн киирбиппин кэннэ эн ханна баран комсомол ханна ыытарынан диэн. Диэтиҥ. Диэтим эптэ. Оны эттилэр Астраен производствоҕа фирмаҕа таххан хайдах мин оҕотоон таххабын дии. Дмитрий Ананьевич киирэ оччото уопсай отделга. Мин кыыспын үлэни биллин производствоҕа ыытын диэбит. Пахай папан инне эппит буолан провал диэн ойон таҕыстым. Давай Харбалаахха комсомольский коллектив Тарьямран иччэ Бу дьоннор аны уже настроились. Дьэ ол кэнниттэн буоллаҕына хайыахпыный миигин ыксааммын киирэн бараммын оччотооҕу ватсап иһин уох эдьиийдэрбин кытта иһин онтон харбалаахха звоннуохпун ылымарыммын чугастыы папам төрөөбүт дойдута хепте дакка хепте үнне Ворошиловка участогыгар онно ыытын диэтим дояркалы бардым мин хепте ол кэнниттэн бу Азалия Лилия эмиэ балтым эми Лилия баары билин суох этте кинилэр бары совхоз производствотун барбыттара инники олоххутугар холобура ханнык специальноһы таларга ким буоларга биллэн турар кини ортуга сабыдыалын орто бырааппыт Гаврил кини манна студия хуох үлэтинэ фермер кини туох диэтэ милиция үлэлээбитим чыаска үлэлээбитим то милицияттан пенсия таххарыгар этэр Мин этим, отон Гаврил, эн ханнара туохтаабаккын иин дойду, там дежурство, досуга, охранник. Мин пенсия таххарбын кэтэспитин аҕам дойдутугар таххаммын бараммын онно аҕам дойдутугар онно фермерское хаһаайыстыба тэриннэммин дьиэ туттаммын онно олоруоҕум. Таҕыста. Ганя кыһата диэн ааттаатыбыт, потому что ити били школа жизни диэбит. Ити оҕолор бары инна онно манна үөрэнэллэр. Ким холобура бу кыыһа олорор, уола уола олорор, дьэ ону кэпсиэхтэрэ онтон. Кэпсээҥ эрэ баһаалыста. Эһиги билигин крестьянскай хаһаайыстыба тэринэн олороҕут да? Аҕа талааһыгар. Ата биһи аҕабыт Петров Гаврил Дмитриевич крестьянскай хаһаайыстыба тэринэн оскуолаҕа сырыттахпына, хаддар маны мээнэ баҕа санаатын этэр дуу диэн истэр этим. Сотору-сотору оннук санаан ылааччы. Пенсияҕа таҕыстахпына Бараһыылапка ол аҕам алааһар дьиэ туттан онно олоруом, онно мин оҕо буллаам дии, улаханнык аахайбат буллаам дии, өйдөөбөт буллаам дии. Онтон бу иккиннэр буллаан онно 2010 сыллаахха туттан киирбиттэрэ. Баҕа санаатын толорон Онтон буллаана мин кэнники санаатахпына дьэ бу араас туох эбит оҕо сырыттахтарына ити эһээбит бу мин аҕабар били улахан уоллара Ананий армияҕа сырыттаҕына мин аҕабар уонна ити убай Бүөккэбитигэр били төрөөбүт алааһын көрдөрөн туран төрөөбүт мин бу үөскээбит улааппыт сирим. Төрөөбүт алааспын умнумаан, кэнники эмиэ көрө харайа сылдьан игин диэн кэстилэн эппит эбит. Онон Бабарын не ол таһараадьыбыта байбына. Таһараадьыбыта өйдүүбүн мин ону. Ону кимбитин таһааран уруобун ити бу Александр эппитин курдук ити туойдаах хайаҕай диэн. Ырытыннаран бу эбээт мантан туой чорооннору кытыалары мантан мэһийэн илдьэн. Атын мэһийэр иин дьоннор бааллар эбит эп. Ону тиийэн ол арыыга эгин икки мэнэйдэһэн ылан илдьэн эҥинэ бэйэлээх дьикти оһуордаах кытыйалары иин оҥорор этэ диэн кэпсээбит. Ону кэнники быста бии бастаан убайбынаан ааһарбакка гынамман кэнники даккыы убайбар көбүлгэ тиийэ олороммут кэпсэтэ олороммут ону ахтан кэллибит эп. Ону аҕабыт тоҕо инник гыммыта буолла кини көрдөрбүтэ буолла дии ону ол наһаа үчүгэйдик оҥорор эбит уонна холобура кытарбыт чоһурдугар толору үүт кутан маһан ууран тэптэрэн онон маны глазурь курдук хайатар эбит. Онката наһаа да кыраһыабай үчүгэй буолаллар этэ диэн холобура кэпсиир буолла дии. Онно араата бу эбэбит олохсуна улахан күөстүт дьахтар эбит. Күөстүттэн улахан маастар буолла дии. Кини була туоһунан да тигиигэ холобура онно туой иһиттэри да оҥорууга онно күүскэ дьарыктаммыт эбит. Билигин эбэбит туой көһүйэсин маннык лоскуйа баар, э, кытыйатын киэнэ миэхэ. Ону көрдөххө холобура туох диэн ити сахаларга ити эмиэ мастан оҥорор чороон кытыйа курдерикаан оһуордаах иһиттэриттэн туох да итэҕэ уһук сахалар холобура туойтан эмиэ оҥоро сылдьыбыттар эбит диэн. Оннук толкуйга холобура кэлбим. Холобура ити Бэрдьигэстээххэ гын бара сылдьан именно оннук туойтан оҥорбут булур оҥорбут туохтара иһин оһуордарын таймаларын ускуйдарын көрөн бараммын бэйэм эбэм киэнин тэҥнээн бараммын бу Тааттаҕа бу именно бу таастаахха даккы иһиригэр уотугар наһаа күүскэ хайдыбыт эбит диэн маны таһаарыахха наада эбит диэн ити түөрт суол туой баар онно күөх араҥас кыһыл уонна маҥан ону именно маны дьарыгырыахха баар эбит диэн үбэлэһэн бараммыт холобура лаборатория манна куоракка киллэрмин онно Ленини оҥотторбутум ону дьарыгырыам диэммин Оннуттан манна ол куоракка киирэр дьон бу Колодезниковка да Лепкаҕа даҕаны манна бу бүрээт маастара кэлэһэриттэн ол онно киирэн ол курукка да бэйэм үөрэнэн эмиэ хардара таһаарбыт киһи диэн баҕанаалаахпыт. Ол ону ити аҕабыт бэйэтэ кэриэһин эппит буолаах бу бэйэ таһаар диэн кэнники оннук түмүккэ кэлбит. Бу киһи таһаардаҕына оннук өй киирэр эбит. Бу эдэр диэн оннук понятие уһугат. Тиийэммит ол туойдарын ылан аҕалан баран Оҕолорбор манна урукку олимпийскай миискэни туох баар этэ. Оннукка манна гынан аны духуопкаҕа хайаан. Ону уокка хайааммын оҥоронну хайа бара хаалар онно ылан. Ити кумахайын буккуйан кумахайын буккуйан хайаан. Ол алдьархайдык табыллар этэ. Onun хааммытыгар баар Баар буоллаҕа дии ол аата. Уонна ити Биһиги буланы ол ким братым Гаврил тугар сайыларынар куораттар ытык көллөр. Таккабыт эпте. Үлэлииргэ иин үөрэнэбит аны тугу Куораттааҕы оҕолор бу тэҥҥэ бараллар. Оҕо һырыттаҕыттан ол эппитин онтон өйдүү саныы һырыттаҕа дии. Ол иһин онтукатын толорон ол онно Шүмбайта хаһаайыстыба тэринэн һылгы иитэр. Онно ата мин биһи оҕобут бу убайым мин оҕом мигин буллаана мин эмиэ оттон хайын-наар тахсабыт оттоһоллор ити племяннигым Слава уолум Руслан Били дьиэ үлэтигэр, хаһаайыстыбаҕа үлэлииргэ, техникаҕа үлэлииргэ үөрэнэллэр. Хотон көрсөллөр ити казалары игин. Кыыл элбэх онно. Ыт да бар, куурусса да бар, каза да бар. Киэҥ нэлэмэн туохха диэх хонууга алааска. Үөрэ-көтө бараллар. Астыналлар. Ону аҕам наар этэр били та киһини үлэ киэргэтэр диэн. Үлэлиир, үлэлии үөрэммит киһи барытын хатыыр, туохтан да толлубакка үлэлээн иһин иһин диэн. Хөтүөлүүллэр игин онно чугас хөтүөлүүр сир баар. Наһаа үчүгэй. Кымыс диэн, сүөгэй диэн саха туох аһа барыта баар. Георгий дьэрэ кэпсээрэ, эһэн тугунан тугу өйдүүгүнүй? Эһэм тугун туһунан наар эмиэ кэпсээнинэн эрэ бэйэтинэн көрсүбэтэҕим. Наар мин уһуга да ол бириэмэҕэ. Ол кэпсээнинэн наар иһиттэххэ наар ыннык сымса, ыннык наар хамнана сылдьар, үлэлиир, оннук энергичнэй диэн этэллэр да. Эми миин эми оннук диэн этэллэр эһээн курдук наар хамнанаан типа түргэҥҥин сымса буолаан инньэ курдук. Быйыл туох иһин буолбут эли Ти юбилейнай сыла 100 сыла эһээбит ол онно киинэ ин устубуттара кинини туһунан ол онно даже ол сымса диэн эрдэ сылдьар бириэмэтин устубуттара ол оруолугар биһэн ньаалбыт ол онно ол тустар хайыыр хөтүлүүр хүүрэр ол табаарыһын кытта ол оонньуура эн бар табаарыс ол кини онну туора ньаалбыт онно ол хайа үрдүтэн мырааҥҥа кэс тыл этэллэрэ эмиэ уһуллубута ол онно эн оонньообутуҥ Сайын от биремэтиэр уһуллубута да. Сайын оттуу хартахпытына мин аҕам Петров Гаврилович оттуу хартахпытына кэлэн устубуттара. Ыһыах биремэтэ инньэтинэ. Ыстыалла арыллыыта буолбута дии. Ол биремэтиэр кэлэн эмиэ устубуттара. Тон кырдьык ити бэйэҕит эккитинэн хаҥҥытынан, өйгүтүнэн санааҕытынан олох эһэҕитин үтүктэн уонна кырдьык кини бу тугун холобурун бэйэҕит оттон билэн ити оонньуу сылдьан эмиэ билэн кырдьык даҕаны туохтаан ылар буоллаххыт дии. Үтүктэн уонна дууһаҕытынан, сүрэххитинэн, өйгүтүнэн санааҕытынан ылынар буоллаххыт дии. Дьири күндү доҕоттор, кырдьык даҕаны киһи бу сөҕөр уонна холобур туттар, бүтүн холобура бу эһиги аймах хайдах курдук оҕолоро сыдьааннара киэн туттан кэпсии олороҕутуй бу улуус, Таатта улууһун дьоно, бүтүн республика бу маннык чахчы герой сэрииһит уонна буоллаҕына бу эйэлээх олоххо эмиэ бэйэтин үлэһит киһи быһыытынан холобурун көрдөрбүт киһи биллэн турар кини аатын үйэтитии бу үрдээх суолталаах дии саныыбын эһиги ол туһунан эмиэ кэпсээтит хайдах үлэлии сылдьаргытын киһи эмиэ сөҕөр оттон бу кини аатын сүгэр оскуола дьэ хайдах итиннэ ити өттүгэр үлэлиири ол туһунан истиэҕи баҕарыллар бүгүн биһиэхэ бу эмиэ ыалдьыттыы кэлэн олорор бу оскуола директорын солбуйааччы Александр Никентьевич Колесов деп пожалуйста кэпсээ. Биһи школабыт 2-2 2-3 Вячеслав Анатольевич Петров ыйааҕынан биһи школабытыгар Дмитрий Ананьевич Петров аатын иҥэриллибитэ. Биһанан киэн туттабыт. Сыл аайы туох ол барас үлэ буолар, кини аатын үйэтитигэр Антон биирдэстэрэ буолар Петровские чтения диэн научно-практическая конференция. Бастаан ити конференция 2003 сылга буолбута. Учталларбыт Виктория Ивановна Эртюкова, Наталья Константиновна Малышева тыл көтөҕөннөр бу биллэр киһибитигэр үйэтитиитигэр маннык научно-практическай конференцияларын үчүгэй буолуо диэн. Сылтан сыл ол конференциябыт кэҥээн, хайаан испитэ. 2004 сылга уже школа иһинэн буолбакка уже буолбута. 2007 иһинэн уже Заречьенан уже Чурапчы, Амма, Уус Алдан, Томпо оҕолоро кэлэн кыттыыналлар этэ. Бу сылга бу сылтан аахтахпына уже 3600 курдук оҕо кыттыыны ылбыта бу уже Бу баһаам дии. Юбилейный сыл этэ онлайн ыппыппыт. Ол онно оттон 250 оҕо туохтан атын республикабыт араас муннуктарыттан кыттыыны ылбыттара. Звездная эстафета именно Дмитрий Ананьевич бэйэтин олоҕун, тугун туһунан я расскажу вам о войне диэбит курдук туохтар туохтардаахтар этэ, секциялардаахтар этэ. Александр Иннокентьевич, биллэн турар, бу конференция кыттыбыт оҕолор бары бу кини олоҕун, Дмитрий Ананьевич олоҕун, кини холобурун үрдээ үчүгэйдик кэпсиир буолуохтаахтар. Уонна биллэн турар, онтон кинилэр олохторугар туох бөҕөлөр буллахтара дии. Этэргэ дылы хайдах олоробутуй диэҥҥэ боппуруоска, ыйытыкка холобура эппиэт дии холобур. Оннук. Ити эвкатаҕат биһи бастакы класска киирэр оҕолорго наар уроки мужества диэн хайыыбыт. Дмитрий Ананьевич патриот этэ. Ол иһин кини олоҕун көстүүбүт именно биһи Албанаат орден толору кавалеры маны оскуолатын аты киирдигиттэн оҕолору көпсүүбүт, сырдатабыт. Биһи оскуолабытыгар военно-патриотическое воспитание эмиэ особай туох бар. Албан диэн клубтаахпыт. Ол клуб оҕолоро наар постоянно ити Снежный барс республиканскай конкурстарга наар миэстэлэһээччилэр. Дмитрий Ананьевич бу юбилейдаах ыларыгар ситис диэн клуб тэриммиттэрэ, олор бэйэлэрэ. Ол клубтар эмиэ кино устубуттара Дмитрий Ананьевич туһунан. Ол ютубка бар. Уонна бэйэбит бу кинигэ тааттабыппыт. Петровскай туһунан Петровскай ааҕылар Петровскай ааҕылар тохтара. Ким хайдах кыайылаахтара Кыайылаахтар туох докладтара. Докладтара баллар. Онно кыдьык Дмитрий Иванович разносторонний маннык развитие киһитэ. Кыдьык даҕаны киһи долгуйар, киэн туттар уонна бу кэлэр көлүөнэ ыччакка олох холобур буолар киһи Дмитрий Ананьевич Петров туһунан бу дьонноро кэпсииллэрин иһиттибит. Уоннаттан биллэн турар бу кэпсэтиибит олох биһи анаабар улахан суолталаах дии саныыбын. Бу маннык киһини биллэн турар биһиги эдэр ыччаппыт, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт билиэхтээхтэр. Бу аҕаҕытын үйэттэргэ өссө даҕаны санааҕыт туоххут элбэх буолуохтаах былааҥҥыт. Биһиги былааны ити аҕабыт аҕуһун сааһын туолбутугар бэйэтин дойдутугар Барыһылаптары кытта диэбиккэ ыһыах ыһан иһин диэн үлэлээн ол площадкаларын тупсаран анаан-минээн диэн. Ону соруйуммутун да үчүгэйдик ыччат билбэт диэн эптэ. Уонна ити аҕабыт аатын биэрбиттэрин кэннэ ити уонаксыс ылыныытабыт Азалия Дмитриевна биһиги онно попечительскай советка барбыт. Так убайбыт буоллаҕына ити буулдьанан ыытыыны урукку перестройка бириэмэтигэр хуох буолбут район. Ити икки геройдар тэрийбит быдьаланытыылара. Ол он школаҕа пневматическайынан. Онно таххан онно холобура ытыга онно буолар. Барыһылапка кини төрөөбүт сиригэр, ытыһыах буолбут сиригэр. Быйыл буола вообще оҕолор үөрдүлэр. Онно стеллабыт турар. Онно вечный огонь умайда. Соһуйдулар аҕай. Онно МЧС, МЧС тугунан агрегатынан солдатский мин уонна каша оҥоһулунна. Диэбиккэ вообще үчүгэй ээ. Онно курдук уонна убайбыт итиннэ бэйэтэ эмиэ бэргэн ытааччы, бултуурун иин сөбүүр, ол пневматика туруорааччы. Бастаабыкка диэн эптэ. Ол быйылгы уон ахсыс улучшенный марка быһылаах онну туохтаата. Уонна булан ото кини оҕолордоох булан үс кыыстаах үс уоллаах. Уонна биһи аҕабыт цифрология диэн баар. Биһи аҕабытыгар цифра үһүс Үс уонна аҕыс диэн эптэ. Значит, былаанын үс кыыстаах, үс уоллаах, үс слава орденнаах. Үс төрөөбүт оонньуур хайалаах. Үс үөстээх ханнык эрэ үрэхтэр иин баалар. Үс диэн кэлэ турар. Бара турар, бара турар. Эптэ хатыланан кэлэ турар. Аны аҕыс сыыһылы буолана, кини буоллаҕынан туохха ордена 8 ноября. Это орден славы. Нет, учрежден. Хэпта. Үс степеннээх уонна статуһа ини барыта бигэргэтиллибит күнэ хэтинни ахсыс күнэ. Хэпте төрдүн үс сыллааҕы. Онтон аҕабыт буоллаҕынан туохха өллөҕө дии. Хэттон биир сыллаахха ахсыс ноя хэтиннигэ. Ол итинник аҕыс сыыпыра ити үс сыыпыра хатыланар курдуга. Уонна бу оҕолордоох, дьоннордоох бииргэ эппиккэ дылы ити ытыктыыр коккостаахтар диэбиккэ дылы барыһылаптар диэбит ытыктыыр дьонноро аймахтара диэбиккэ дылы баар буолан ото кини аата ааттанар былааҕы уон сылыттан отун ити хас утуу бу юбилейдарбыт биэс сыл буола буола барыһылапы дьааннар мустабыт ол аҕыста ыһыах дьаһайан ыытан хүрбэ ылы быһа бэлэмнэнии диэбиккэ быйылгы үчүгэй баайты бардаай дии быйылгы ыһыахпытыгар буолан аҥаардас туохпут буоллаҕына бэйэбит эмиэ туохтааммыт аҕа уустарынан дьоммутун ааттыы ааттыы туруордубут тэпиристэри аҕа уустарынан. Это где-то миллионтан таххалаах призовой фондалаах ыһыах буолла. О, Ол был дьиннээх движение, ол өттүлэр Ворошиловский движение диэн бу билигин дьиннээхтик узаконис буолла. Онну буолан оттон аха да төрүөттээһинэ диэн бу Петров юбилейа буолла. Кини тула диэн. Эпте дьоннорбутун диккэриэстээтибит. Олун ити Георгий ровно кэннигэр бастакы стеллабыт аһыллыытыгар бессмертный полк том беске дьоммут кэннинэн ити аҕабыт режиссер задумкатынан халгын кута. Үчүгэй баайтык мадык орденнардаах дежура аҕабыт эдэр. Халгын кута. Ол аата булана бу дьоннорбут ити стеллаҕа эми гранит плитканан ыһыахпытыгар сырыттахтара дии быйыл. Эптэ көрөн турдахтара дии. Оннук курдук өйдөбүл буолар. Ийэ аҕабыт эрэ буолбатах, вообще аҕаларга диэн. Уонна булаанан аҕабыт Петр Дмитриевич инициативатын сүүрүүтүнэн көтүүтүнэн диэбиккэ уонна биһиги школабытын бүтэрбит Большаков Юрий Николаевич эптэ. Петров аатынан школаны бүтэрбит выпускник кини туохтан иннэн илээн саҕалаан диэбиккэ сүүрэн көтөн диэн республика үс именной сад тигр таҕыста. Ол булан биир буланан ким Ахлопка сүүс сылыгар этэ, Кейментинов үс сылыгар, уонна Петров үс сылыгар. Петров буллаҕынан автоматчик, пулеметчик, снайпер уонна танкодесантник. Түөт солдатскай специальноһы барытын баһылаабыт киһи. Эптэ быһаччы эттэхэ булана танкалар итинник туохтары кытта киирэргэ онно кини снайпер курдук буолар. Эптэ танкалар кыайан барбатахтарынан ол харгыһы суох оҥорор буоллаа дии. Эптэ оны чисто бэйэтин бу природнайыттан бэлэмиттэн диэбиккэ дылы онотун биһи тардыбыт буолуо. Күн сирин көрүөн баҕарбыттар буолуо. Эйиэхэ барҕа махтал буоллун бу эн бэйэн аймахтаргын бииргэ төрөөбүттэргин аҕалан сиэннэргитин аҕалан бүгүн биһиэхэ бу студиябытыгар эмиэ кыдьык даҕаны олох хорсун саллаат албан аат орденын үс төгүллээх степеннээх кавалера уонна олох киһи инники күөҥҥэ сылдьар үлэһит амарах аҕа, эйэҕэс эһээ Дмитрий Ананьевич Петров туһунан биһиги студиябытыгар кэлэн эһиги бука бары үрдээх үчүгэйдик киһи кырдьык даҕаны астынар гына кэпсээбиккитигэр уонна кэлэр көлүөнэ ыччакка чахчы даҕаны холобур курдук киһи бу биэриини бу бүгүҥҥү биэриибитин көрдөрөр гына эһиги кыттыбыккытыгар ис сүрэхпиттэн көрөөччүлэрбит ааттарыттан махтанабын уонна эһиги бу үлэҕитигэр аҕаҕытын ааттатар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Эһиги аймахха барыгытыгар чөл туруктаах, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэри. Победа остается молодой.